He'i, Upémarõ che ha'e, Nañe'ẽmo'ãvéima hese ni nañe'ẽmo'ãvéima hérape. Ajépa isinséro porã Jeremías. Péro peteĩ moméntope ha okalkula iporãvetaha ndopredikavéi ikatu ikatu ñañeimahina mba'éichapa aja oñeñandu Jeremías, pórke la upéichama okalkula hag̃ua. Ñanemandu'ápa alguna vez upéicha? Ñañeñandúpa alguna vez upéicha? Perdón. Ikatu porque siempre he'i ñandéve algún día mba'e aja por ahí jaha predicación-pe ha he'i ñandéve algún día o ikatu pe upéicha jave upéicha ñamoĩ chupe ndajatopái mba'e a veces pe predicación alguno ostudiaséva umíva entonces ikatu ñañandu vai ha ja'e ovale piko la pena jasegi japredika o territorio piko ovale la pena jaha japredika hag̃ua. Bueno, la Atalaya el 15 de febrero de 2010 oichaka que de desánimo pe que pe desánimo ha'eha pe herramienta iporãvéva Satanáspe g̃uarã. Ha ñande mbokangy hag̃ua ñande ñande amistad con Jehová. Pe desánimo ha oipuru omokangy hag̃ua ñande amistad con Jehová. Upévagui ñande mandu'a va'erã que ñane ñañeñandúramo desanimado ha ja ñande ñande kangýrõ ndaha'eiha peteĩ pecado. Jahecháma incluso Jeremías oñeñandu va'ekue upéicha. La ipeligrosova hína que pe desánimo ohecha o oheja oja ohejakase ñandéve pe asignación iporãvéva. Pe desánimo oheja ohejakase mba'e ñandéve. Upéva la ijetu'uvéta aja. Ha pero afortunadamente ja'ekuaa que Jeremías noñerrendíri Jeremías noñerrendíri mba'e mba'e opytývo osegi hag̃ua noñetenonde otro lado, perdón. Jeremías osegi va'ekue opredika. Jahechamína la respuesta mba'éichapa Jeremías noñerrendíri osegi hag̃ua opredika. Upépe jaleéta por favor pe Jeremías 9, 29b ha 11. Péro che korasõme pe iñe'ẽ ha'ete voi tata rendy oĩva che kanguekuápe ha che kane'õma ajejoko haguére ha ndaikatuvéima aaguanta. Ha pe 11 he'i, Pe Jehová oĩ che, péro Jehová oĩ chendive, peteĩ gerréro ipoderóso ha oporo oporomongyhyjévaicha. Upévare umi chepersegíva oñepysãngáta ha noganamo'ãi. Oñemoĩta hikuái pórke nosẽporãmo'ãi mba'evete, mba'evépe. Ha'ekuéra pára siémpre oñemoĩta ha avave ndahesaraimo'ãi upévagui. Kóa ko párte aja ohechaka dos razones mba'éguipa Jeremías núnka noabandonái va'ekue hembiapo aja la iministério. Pe profundo amor oñandu va'ekue Ñandejárare. Chupe g̃uarã ndaha'éi va'ekue peteĩ obligación ipohýiva pe mensaje divino. Al contrario, ha'ete va'ekue peteĩ tatarendýicha he'íva oĩ va'ekue la hyepýpe ha entonces ndoikatúi va'ekue oguerokañy. Ha mba'égui oñandu upéva? Pórke ojealimenta py'ỹinte espiritualmente ojepy'amongeta Ñandejára Ñe'ẽre. Ha hacia upéva ojapo parte aja la ivídagui. Upévagui, más ke o más ke oestudia, ojepy'amongeta ha avei oñe'ẽ oñe'ẽseve aja la Jehováre. La misma cosa oiko ñande rehe, ñande estudio personal ndaha'éiramo peteĩ simple rutina, sino que jaipuru ñañepy'a ñañemo'ag̃ui hag̃ua Ñandejárare. Ñande amistad Jehovándi pe deseo jakomparti hag̃ua ñaaprende la chugui ha ja ñande ja igual que pe tataendýicha osẽséta ñandehegui. Bueno, pe segundo razón katu Jeremías okonfia va'ekue ipy'aite guive Jehováre. Ndaha'éi va'ekue ohecháva chupe mombyry mombyryvéichante, sino que ohecha chupe peteĩ guerrero oñorairõva ijyképe. Aunque icontrário heta, oikuaa Jehová imbareteveha chuguikuéra. Ñande avei ñaikotevẽ la misma confianza. La Atalaya de 15 de febrero de 2010 ñanemomandu'a que Jehová ikatu noeliminái umi prueba, pero si ome'ẽta ñandéve ijespíritu santo jaaguanta hag̃ua, jasegi hag̃ua hacia adelante. Upéva he'ise nunca ndajapredikái upéva he'ise nunca ndajapredikaiha ñande año. Cada que japarticipa predicación-pe, Jehová oĩ ñanendive. Jehová ñande mombarete ha ñande mbopy'aguasu. Ha ñande pytyvõ jareko hag̃ua las palabras adecuadas. Bueno, pe ilustración-pe kuri ha jahechákuri la Jeremías opredika aja ha ja luego, por ejemplo, oĩ algunos allá o nohenduséi chupe dentro ha la oacusa chupe. Allá ha pero sin embargo ha'e siempre oconfía que Jehová oĩha hendie. Bueno, hermano, Jeremías ejemplo ñane mba'e ñande ñanembo'e tres importantes lecciones. Primero, que jaservi Jehovápe katu ha ogueru algunas pruebas o algunas oposiciones, ¿no? Segundo, que incluso un siervo la fiel ikatu oñedesanima, peteĩ siervo fiel oñedesanima. Ha tercero, que Jehová nunca nos abandonamos ahí, entero lo confía y hese. Ña alimentáramo ñande korasõ Ñandejára ñe'ẽre ha ñadependéramo Jehová Espíritu Sántore mediante la oración, ñande avei ikatúta japredika py'aguapýpe. Así que ñande territoriope ha'etévaicha jave ñande idifícil o ñande rechazado, ñande desanimádo, ha'etévaicha ñande kangýva, ñanemandu'a'arã Jeremíasre. Ñanemandu'áke avei que Jehová osegiha ñande como ñande guerrero imbaretévaicha. Gracias a su ayuda ikatu jasegi hacia adelante al igual que Jeremías, japredika con valor ipahaitépe. Muchas gracias, Gustavo. Japohava'erã nde parte ha ko'ág̃a ñande py'aguasuve japredica hag̃ua. Ha ko'ág̃a jahecha oro ku'i oĩva la Biblia-pe a Elías Jiménez. Bueno, seamos todos bienvenidos a esta nueva sección de la reunión, Oro cuyo iba la Biblia, P. Así que para empezar, necesitamos un lector, una lectora para Jeremías capítulo 20, versículo 12. Estela. Péro nde Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, rehesa'ỹijo hína pe ihústovape. Nde rehecha umi pensamiénto ipukuvéva ha enterove korasõ. Epermitína chéve tahecha reñevengárõ hesekuéra, pórke ndéve antrega che provléma resolusiona hag̃ua. Muchas gracias por la lectura. La pregunta que nos hace acá la pregunta que se nos hace es, Mba'épa ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua ko versículo? Fabián. Bueno, ko téxtope jahecha de que Jehová oexaminaha pe ñane korasõ, ajépa ohecháma mba'éichapa oĩ. Péro ñande mísmo ikatu jajapo upéva avei, ha iñimportánte káda tánto jajapo peteĩ autoexamen sincero jahecháma mba'éichapa oĩ pe ñane korasõ simbóliko. Por ejemplo, ikatu jadescubri de que jareko alguna actitud naiporãiva, alguna meta o sentimiento ndaha'éiva la iporãmbáva tekotevẽva ñañatende hese, ajépa. O ikatu jahechakuaa de que ñane korasõ jaju ñanepy'ahatã jahávo ha upéicha jave jadescubríramo algunas cosas tekotevẽva jakorrehi iñimportánte jajapo. Ikatu hag̃uáicha upéicha jajeasegura de que ñane korasõ oĩ porãha hína Jehová renondépe. Péicha, gracias por el comentario. Humberto. Ha pépe justamente oĩ Salmo 11.5 he'íva Jehová mismo oexamina hína pe ihústovape ha avei pe iñañávape he'i ha'e ndocha'éi voi umi hénte ohayhúvare pe violénsia. Péva peteĩ ehémplo. Osea ke ñande ñañepyrũ va'erã jahechakuaa noĩripa hína ñande py'apýpe álgo Jehovápe ndogustáiva. Ome'ẽ ñande tiémpo ñakambia hag̃ua. Péicha. Ani. Heta mba'e ñanembo'e ko solamente ko versículo 20:12, porque upépe he'i Jehová que omañaha pe ipypukuvéva ñande retépe, ha'e ohechapaite la mba'épa ñapensa, mba'épa ñañandu, ha oipota ñamombe'u chupe ha ja, porque ha'e ña oexamina hína ñande ñane korasõ figurativo. Ñandépa mba'e jajapose hína, mba'éichapa jaservi chupe. Ha upearã ko'ág̃a ñande avei cada vez que jalee ko'ã mba'e, ñamaña ñande jehe ikatu hag̃uáicha jahecha moõpa ñamba'apóva ñande jehe ha ikatu hag̃uáicha jajekorrehi avei. Bien, muchas gracias. Acá la hermana. Sí, cuando Jehová dice que examina los riñones, los riñones, es la parte más profunda que tenemos en el cuerpo. Entonces, a veces nos cuesta a nosotros mismos reconocer cuáles son nuestras debilidades, porque están en una parte tan profunda que ni siquiera nos damos cuenta. Entonces, cada día la lectura de la Biblia y hablar con Jehová puede hacer que descubramos quiénes somos en realidad y corregirlo. Jehová nos pide que lo arranquemos definitivamente para no ofenderlo y para poder tener un corazón en paz. Exacto. Muchas gracias. Vamos a la segunda pregunta. Mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semánape? Arnaldo. Sí, che gusta capítulo 20, versículo 10 17 a 18 ñepyrũrã, porque heta vece jatopa ñande territorio-pe umi hapichakuéra oñeñandu vaíva, ohasa peteĩ mba'e ijetu'úva, térã ñande mismo aja. Ha che consola pe versículo 12 en parte, porque he'i que Ñandejára ohecha umi pensamiento ha enterove korasõ. Es decir, que si ñañembo'évo chupe, ha'e katuete ñanentendéta, porque heta vece ñaimo'ã que no tenemos las palabras adecuadas para dirigirnos a él o cómo explicarle lo que sentimos. Pero he'i que ha'e oexamina ñane pensamiento ha ñane korasõ. Péa no solamente ñaneconsoláta ñandéve, sino entero hapichakuéra, upévare jahechauka ko verdad de la Biblia ikatu hag̃uáicha jagueraha pe consuelo umi hapichakuéra. Péicha. Acá la hermana. Sí, chéve che gusta capítulo 21, 8 ha 9, porque upéva ohechauka que Jehová iporiahuverekueterei. Así que aunque umi gente ojapo la ivaíva, siempre ha'e umi tiempo ojearrepenti hag̃ua ha okambia hag̃ua la decisión. Ha ko'ytevénte pe gran tribulación aja, ñantende porã que umi gente ikatu okambia. Así que arekose la misma actitud Jeremías háicha, oguerekoháicha, ha aipytyvõse umi gente okambia hag̃ua oguerekóramo gueteri tiempo. Bien, gracias. Acá el hermano Matías. Che gusta pe Jeremías 27, he'ívo ke Jehová he'i ke Jehová nde ningo chembotavy ha ehechauka reguerovia. Nde rehechauka ne mbarete chehegui, no? Péicha ke Jehová ombotavy Jeremías en un sentido positivo, porque Jeremías ndogueroviái jehe ndorekói fuerza opredika hag̃ua, oprofetisa hag̃ua. Pero Jehová siempre ohecha pe lado ke ha'e ikatu, porque ha'e oasigna umi Espíritu Santo. Ha a veces ñande Jehová ñanembotavy en el sentido positivo, porque ñandéve este, una asignación, una situación que ñande oiméne ndakatúi japo, pero Jehová sí oikuaa, oikuaa pe ñande py'apy, jahayhu la héntepe, ha péicha ñande jakonfiava'erã ha'e ha ha'e ha'éva pe situación. Muy bien. Belén. Claro, ha ñande mismo ikatu ja'e que, bueno, Jeremías ipy'aguasueterei, Jehová oĩ hendive como un terrible poderoso, he'i haguéicha, uno puede decir, bueno, él nació con esa valentía, con esa dedicación, sin embargo, ndaha'éi upéicha, porque he'írõ guare el artículo del 15 de marzo dice que ha'e ndaikatupyryiha Jehová ome'ẽrõ guare chupe hembiaporã. Upévare ndaikatúi ja'e iñe'ẽrendu ha ipy'aguasu hague onase guive. O sea que ñande mismo ikatu jajerure Jehovápe ko py'aguasu ñambohovái hag̃ua opaichagua problema jaguerekóva amo tenondeve también este, ha ko'ág̃a mismo para defender la verdad en ocasiones diferentes o difíciles que nos toquen. Bien. Karen. Chéve che gusta Jeremías 20:11 porque upépe he'i Jeremías mba'éichapa ohecha Jehovápe peteĩ guerrero poderósoicha. Ha ñande avei jahechávamo upéicha Jehovápe jareko jave persecución ha jajapóramo pe hembipota ha'e oĩta ñande yke rehe avei oĩ haguéicha Jeremías yke rehe peteĩ guerrero ipoderósovaicha. Muy bien. Tenemos tiempo para un comentario más. Mario. Sí, Jeremías ya estaba cansado que se burlaban de él, lo insultaban, lo maltrataban, ¿no? Entonces en el 29 dice, no hablaré más de él y no hablaré de él y no hablaré más en su nombre, pero sigue agregando, sus palabras se volvieron en mi corazón como un fuego ardiente encerrado en mis huesos, ¿no? Entonces todas las provisiones espirituales que él recibía de Jehová, todo lo que él iba aprendiendo de Jehová, lo animaron a seguir predicando, pese a todo lo que sufría. Entonces nosotros hoy también tenemos que seguir el ejemplo de Jeremías. Aparte tenemos la ventaja que ya tenemos toda la Biblia escrita, nosotros él no la tenía en ese momento. Entonces, si estudiamos, meditamos en todo lo que Jehová nos enseña en su palabra, seguramente vamos a probar, poder aprobar la indiferencia, quizás el maltrato de la gente en el territorio, y vamos a poder cumplir nuestra misión. Muchas gracias. Y muchas gracias por muy buena preparación. Continuamos con la reunión. Ande ahí, Elías, muchas gracias. Ande generoso haguére enterovéndi. ¿Sí? Ha ko'ág̃a ikatu jahasa pe lectura bíblica, ikatu jave Jeremías, el capítulo 20, versículo 7 al 18, pe ñane hermano Arnaldo Sota oleéta hese. Jehová, nde ningo chembotavy ha che katu roguerovia. Nde rehechauka nembareteveha chehegui ha regana. Oiko chehegui peteĩ mba'e umi hénte oñembohoryha tódo el día, enterove ningo oñembohory cherehe. Pórke añe'ẽ jave ne ñe'ẽre asapukái va'erã ha ha'e, Oikóta ñorairõ ha ñehundi. Jehová ñe'ẽ káusare che ajetrata vai ha enterove oñembohory cherehe tódo el día. Upémarõ che ha'e, Nañe'ẽmo'ãvéima hese, ni nañeme'ẽmo'ãvéima hérape. Péro che korasõme pe iñe'ẽ ha'ete voi tatarendy oĩva che kangue ku'ápe ha chekane'õma jejoko hague ha ndaikatuvéima aaguanta. Ahendu heta ñe'ẽ rei ivaíva, pe situasión ivaiterei ha chemongyhyje. Pedemanda chupe, ñademanda katu chupe. Enterove umi kuimba'e oĩ porã gua'úva chendive opeska hína cherehe jahecha ndajapóipa mba'e vai, ha he'i, Ikatu mba'éko ojavy hína oñembotavy rupi chupe, ha ñaganáta chupe ha ñañevengáta hese. Péro Jehová oĩ chendive, peteĩ gerréro ipoderóso ha oporomongyhyjévaicha. Upévare umi chepersegíva oñepysangáta ha noganamo'ãi. Oñemotĩta hikuái pórke nosẽporãmo'ãi mba'evépe. Ha'ekuéra pára siémpre oñemotĩta ha avave ndahesaraimo'ãi upévagui. Péro nde Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, rehesa'ỹijo hína pe ihústovape ha nde rehecha umi pensamiénto ipukuvéva ha enterove korasõ. Epermitína chéve tahecha reñevengávo hesekuéra, pórke ndéve aentrega che provléma resolusiona hag̃ua. Pepurahéi Jehovápe, pemomba'eguasu Jehovápe, pórke umi imboriahúvape ha'e osalva umi mba'e vai apohágui. Toñemaldesi pe día anase haguére, anietei añevendesi pe día che sy cheguereko hague. Toñemaldesi pe kuimba'e ogueru va'ekue notísia porã che rúpe ha he'i chupe, Onaséma nde ra'y, peteĩ mitãkuimba'e onase ndéve. Ha péicha ombovyeterei chupe. Upe kuimba'e tojogua umi siuda Jehová oitypa va'ekuépe ombyasy'ỹre. Tohendu osapukáiva pyhareve ha osajekue pe señál ryapu ojeho hague gerrahápe. Mba'ére piko ndachejukái ra'e che sy retepýpe, ikatu hag̃uáicha añoñotỹ che sy retepýpente ha péicha ha'e núnka naimembymo'ãi kuri? Mba'ére piko asẽ raka'e che sy retepýgui ahecha hag̃ua provléma ha vy'a'ỹ ha ñemotĩme omohu'ã hague che rekove? Iporãiterei, Arnaldo, vaichaitépa jadisfruta la lectura, no? Hesakuaitépe, de lujoite, ¿no? Muchas gracias, ¿no? Principalmente las partes nde repapo hína ko este día sobre el programa La Lección 2, pe ñande folleto, este, he'i ñambo'e porãve hag̃ua, Eñe'ẽ reñemoĩtarõguáicha nde rapichándi, no? Upépe iñimportante porque he'i mba'éichapa katu jahupyty, no? La syryry ndaha'éi que ñande jalee porãiterei, sino que por unas cuantas razones. Ñande, por ejemplo, ñañembo'e Jehovápe ha japrepara porãiterei. Ñantende el sentido de la lectura, no? Porque si bien Arnaldo olee syry, pero ¿cuál el sentido? Por el contexto, Jehová como poderoso, los gestos, ¿no? En el, ja, y las preguntas, respetando la gramática. Así que muchas gracias, Arnaldo. Seguí upéicha ko este día. Ha ko'ág̃a ikatu jahasa pe parte he'íva ñambo'e porãve hag̃ua, ñainvita a las hermanas Julieta Jiménez ha omoirũ chupe Karen Jiménez, Esta parte ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta, japredika oimehápe eñe'ẽnguévo pe persónandi eikuaauka chupe nde ha'eha testígo de Jehová. Hola. Hola, mba'éichapa, che réra Julieta, ne vecina. Hola, mba'épa ikotevẽmi? Aju colegio-gui ha ahecha opyta ndehegui nde llave hacia afuera. Ah, ma'ẽna, se ve que che memby oheja ra'e porque apuroitépe osẽ kuri ha upéi se ve que ra'e la hesarái. Gracias mante. No hay problema, cualquiera le puede pasar. Ustedes recién se mudaron, ¿no? Sí, hace un par de días rova hague ha roñeacomoda hína roho hese. Ay, qué bueno. Entonces, bienvenidos. ¿Y qué te está pareciendo el barrio? Ah, la verdad que ha'eháicha ndéve rovamoite ha ndaikuaaguasúiti mba'etekua, pero ha'ete la tranquilo. Sí, sí, qué bueno. Sí, yo vivo acá a la vuelta y cualquier cosa que necesiten, tal vez yo les puedo ayudar. Ah, muy amable piko. Agradeceterei ndéve seguramente alguna que otra sugerencia ikotevẽta. Sí, claro, claro. Mira, justamente acá cerca hay un kiosco, también para allá hay una farmacia y por acá cerca hay una placita donde suele ir mucha gente a Ah, qué bueno la mombe'u che mba'e porque la verdad que Ha nasẽietéiti arrecorre la barrio ha ou porã chéve aikuaa la moõpa la kiosco umía oĩ. Sí, sí, ya van a ir conociendo. Yo, por ejemplo, camino bastante por el barrio. ¿En serio? Sí, sí, porque de hecho yo soy testigo de Jehová, así que capaz que me vas a ver predicando por acá. Ah, ma'e, testigo de Jehová. Sí, pe otro barrio aikohaguépe ahechámi akue avei orrecorre hikuái. Pero nunca ndarekói la oportunidad añemongeta hag̃ua hendivekuéra. Ah, iporãitéiko. Ore oñeha roñomongeta la héntendi mba'éichapa ore ayuda pe esperanza ome'ẽva la Biblia. Ah, qué interesante. Sí. ¿Le gustapa añe'ẽ ko'ã tema rehe? Ah, la verdad que depende, a veces sí, a veces la situación umía ijetu'úva, umícha jave igusto ñañemongeta porque ñaneanima. Sí, upeichaite, porque hoy en día entéronte jareko preocupaciones ha mucha héntepe ogusta oconversar sobre temas ome'ẽva chupe ánimo. Pero mira, no te quiero sacar más tiempo y así que que tengas buena mudanza y un gusto conocerlo. Ah, bueno, gracias, Monte. Bueno, excelente, Julita. Iporãiterei mokõivéva, Karen avei, no? Iporãiterei, no? Porque ñande ñaaprende ko'ápe peteĩ mba'e, no? He'iháicha ko'ápe, este, ñapredica oimehápe, pero ñande, como testigo de Jehová, ñande japredicase, he'iháicha la lección, ñane paciencia, ñaharõva'erã la oportunidad. Primero, ¿qué necesita la persona? Mira, acá hay una farmacia, este, necesitas algo, las cualidades primero. Ahora está el terreno. Capaz que la próxima, pero ya una idea. Así que por ahí te di, Julieta, upéva, no? Seguí, pues este día, ejapohaguéicha, mokõivéva. Ha ko'ág̃a ikatu jahasa pe parte he'íva, jajapo revisita japredika ogaha rupi eñe'ẽ la Biblia ha aipuru informasiõrã oĩva pe folleto Pe oporohayhúvape. Este, ja Ayelen Caballero ha omoirũva Jael Romero. Hola, mba'éichapa Jael, avy'a retopa haguére. Ha ko kuehe ñanemongetapa rire, apyta apensa kuri nde tuakuérare. Ha mba'éichapa oime hikuái, orrekuperamiéma piko? Ha oho hína hese mbeguekatúpe, ndoharoiete la oiko va'ekue hesekuéra. Nantendéi mba'érepa ojehu chupekuéra ko'ã mba'e ivaíva, pórke ha'ekuéra ihénte iguénova, siémpre ojapo iporãva hesehápe ha siémpre oho meme la tupaópe avei. Así ke ha'ete ku la ihénte guénovarente oiko la ivaíva. Sí, añetehápe ha'e ha delicado voi ko tema. Agradece ndéve emombe'u haguére chéve mba'éichapa peñeñandu. Ha oĩ heta hénte oñeñandu avei péicha, pórke ndaikatúi ontende mba'érepa umi hénte iguénova oiko heta mba'e vai ha umi iñañávape ikatu oho porãve. Péro mba'épa nde repensa, Jael? Sera ke ojepy'apy Ñandejára umi mba'e jahasávare? Y che aguerovia Ñandejárare, che aikuaa ke ha'e ojepy'apy ñanderehe. Péro a veces adudaimi, pórke nantendéi mba'érepa oiko heta mba'e ivaíva. Sí, rontende, Jael. Ha che avei apensa va'ekue upéicha. Péro oĩ peteĩ téxto de la Biblia tuicha chemokyre'ỹ va'ekue. Ikatúpa alee ndéve? Sí. Bueno, che areko la Biblia en el celular, así que vamos a leer. Pe texto ha'e Salmos 34, 17 al 19. Upépe he'i, Umi hembiapo porãva ojerure ajúda Jehovápe ha ha'e oipytyvõ chupekuéra. Ñandejára oguenohẽ umívape entéro situasión vaígui. Jehová ag̃ui oĩ umi osufrívagui, ha'e osalva umi oñekevrantávape ha oñeñandúvape yvýre. Heta ningo osufri pe ivuénova, péro entéro umi situasión vaígui Jehová oguenohẽ chupe. Mba'épa nde repensa? Mba'épa ñanembo'e ko téxto Ñandejáragui? Iporãite piko ko texto. Chéve che llama la atención la he'íva upépe, que Jehová oĩ ag̃ui umi osufrívagui ha avei osalvase umi oñekevrantáva, oñeñandúva yvýre ha entéro umi situasión ivaígui Jehová oguenohẽ chupe. Sí, Upéva pe frase che avei chegustaiterei. Porque ha iporãiterei porque tuicha ñaneconsola ha ñanemombarete jasegi hag̃ua adelante ha ome'ẽ ñandéve la seguridad de que nañaimeha ñaneaño, que Ñandejára Jehová ohechapaiteha la ñane sufrimiento ha avei ñanepytyvõse. Ajépa ha'e que jaikuaávo ko'ã mba'e ñaneanima jaikuaa hag̃ua Jehovápe. Sí, la verdad que sí. Sí. Ha ko'ág̃a ikatu ñaneporandu, mba'éichapa ikatu ñanemoag̃uive Jehováre? Mba'épa nde ere? Y ya pensás que ñanembo'évo chupe ha jaha meme tupaópe. Yes, claro. Iporãiterei la repensáva ha'e. Ha umíva iñimportante. Ha avei la Biblia ome'ẽ ñandéve peteĩ clave jahupyty hag̃ua upéva. Mba'épa chupe otra vuelta-pe jahechávo ñandive upéva. Sí, sí, che interesa, así que aharóta. Muy bien, excelente. Y por ahí te avei, ¿no? Tuicha la pende progreso, ¿no? Ha'e avei mokõivéva, ¿no? Justamente pe parte he'íva la parte remba'apo va'erã en la lección 3 el folleto, perdón, lección 9.3 ehendukuaa va'erã, ¿no? Péa ndaha'éike ñande jahendu la persona péichante voi, sino que ñande jajapysaka porã la preocupación, no oho tupaópe, pero no que okopi chupe, no critica, sino que katupyrýpe oipuru la información, porque oĩ preparación. Así que péa ideprovecho la predicación ñande ñasẽ move predicación-pe jareko la parte, pero jahendu la gente jaikekuaáta chupe mba'épa ikatu ñañe'ẽ. Así que muchas gracias, che neporãiterei, ha'e avei, no? Así que ko'ág̃a ikatu jahasa el punto 6, explica umi mba'e jagueroviáva. Ikatu ñainvita upearã Elena Infran ha omoirũva chupe Belén Infran. Ojapóta peĩva demostración peteĩ mitã oensaja isy térã itúandi mba'épa ikatu he'i opresentávo peteĩ información clásepe ha oipuru pe información oĩva pe folleto oñeporandu jepi meméva. Jahendumíta chupekuéra. Hola, ma. La N, ¿cómo estás? Ya terminé el afiche. Ah, el afiche de la presentación que tenés. Sí. ¿Cuándo es la presentación? El viernes, me parece. Ah, bueno, dale, mostrame, mostrame, a ver. Ah, pero qué bien que quedó. Muy bien. Bueno, el tema era la capacidad de las células para especializarse. Así que escucha, Ele, ¿qué te parece si hacemos de cuenta que vos ya estás en la escuela y tenés que hacer la presentación y yo soy la CENI? Dale. ¿Te parece? Bueno, entonces ahora le tocaría a Elena Infran hacer la presentación. Bueno, primero hay una célula llamada cigoto. Primero hay una célula llamada cigoto que se transformó en más de 200 tipos de células que su ADN tienen toda la instrucción necesaria. Un ejemplo, es como un disco común, pero si vos lo pones en una computadora te trae toda la memoria. Mira, como un disco y toda la memoria adentro. Muy buena, muy bueno el ejemplo, me gustó, me gustó. Bueno, una semana después empiezan a especializarse en dos clases, embrión y placenta. Ahora vamos a seguir con las células del embrión ya divididas en tres capas. Hay tres tipos de capas, capa externa, capa media y capa interna. La capa externa contiene el sistema nervioso, el cerebro, boca y demás. La capa media, sangre, huesos, riñones, músculos y otros tejidos. La capa interna, órganos internos y gran parte del sistema digestivo. A los 7 meses ya posee órganos necesarios para vivir fuera del útero materno. Muy bien, hasta acá me encantó, incluso la ilustración es muy linda, porque se puede ver que cómo se va desarrollando cada capa. Y bueno, esto quiere decir que 40 semanas después el bebé ya está preparado para salir de la panza de la mamá. Muy bien. Mira, señor, dice, acá dice para pensar. Es como una pregunta. Dice, ¿es la capacidad de las células para especializarse producto de la evolución o la diseñó alguien, señor? Mira, ¿vos decís que esto se creó así nomás? Y todas estas nariz, boca, ojos, orejas, cerebro, pulmones, ¿todo esto lo diseñó alguien o se creó solo? Uy, es una muy buena pregunta, es una muy buena pregunta. Bueno, ahora te digo como mamá, la verdad es que me parece que va a estar muy bueno para pensar, como dice ahí, para que los compañeros piensen y que toda esa teoría de que todos venimos de algún lugar, contra la teoría tan clara de que Jehová o Dios creó las cosas, puede llegar a hacerlos razonar. Así que, Ele, me gustó mucho. ¿Qué te parece si hacemos una oración, como para también que te vaya muy bien el viernes y no te pongas tan nervioso? Dale. Esto va a salir la Orocasting. ¿Sí? Bueno, muchas gracias. Elenita, ahí por ahí te di, ¿no? Y está bien. Ahí a la mamá de Belén, ¿eh? Ah, entendemos, ahí hay algunas presencias, muchas gracias, ¿eh? Por ahí te di. Y justamente, Elenita, qué bien un tema tan delicado, ¿no? Preparar, ¿cuánto tiempo habrá llevado, ¿no? Y por ahí te di. Excelente, ¿no? Y justamente viene bien porque el aspecto de a trabajar es la lección 13, ¿no? Del folleto Maestros, de resaltar el valor práctico, ¿no? Dice acá que desde un mismo principio la persona tiene que decir, esto es para mí. Y que vimos ahí que la persona ikatu o orovia puede creer una cosa, pero ¿qué dice la Biblia? Y el razonamiento que planteaste, ¿no? Esto se hizo solo, mira, la preparación, ¿no? Pero me gusta una parte acá, recuadro, y por esto podemos tener en cuenta. Dice ahí cómo hacerlo, y una parte ahí en la lamparita dice, muestre con amabilidad y empatía cómo poner en práctica los principios bíblicos. Y eso se vio en Bostán. Y si bien la preparación, todo no detallado, siempre la amabilidad. Con la profesora de la clase, ¿no? Acá era la mamá, pero voy a imaginar que la profesora, y bien, y eso vas a llegar muy bueno en las clases. Así que muy bien, Elenita, ¿eh? Muchas gracias. Así que ya agradeciendo a Bepe, ya que atendeja parte que iba. Así que con la pe otra parte que iba nuestra vida cristiana. Aikatuya por Ajei 57. Y acá que por Ajei 57, hérava japreka opaichagua persona-pe oñemopyendáva 1 Timoteo 2:4. Ko'ág̃a Fabián Caballero ojapóta pe parte he'íva ijadapta ha ehechauka ijapy'apyha ótrore. Así que ejadapta ha ehechauka jepy'apyha ótrore. Mba'épa oimplika péva? Bueno, antes que nada, entéro mba'e oñepyrũ ñande rógagui, ajépa. Mba'e la jajapóva jepi ñasẽ mboyve japredika? Por lo general. Katúma japarticipa, vamos a hacerlo bien didáctico esta parte. Mba'e jajapo jepi, por lo general, ñasẽ mboyve japredika. Ani. Ha ñanemandu'a mba'e territorio-pe jaháta, jaikuaápa alguno-pe, mba'e témapa oñeinteresave ha mba'e téxtopa ikatu ñanemandu'a. Ha avei ikatu ñapensa mba'e creencia-pa oreko pe ñande territorio-pe. Ha upéicha ñande jajeprepara avei umi téma ha'ekuéra ohenduséva. Ahí está. Mba'ére ñande jajapo upe upe ejercicio siempre? Porque ñañeinteresa la gente ñande territorio peguáre, ajépa? Ha péicha jajeprepara porãramo ñande, ñande eficaz, ajépa? Ñaime bien preparado jareko hag̃ua buenos resultados. Pero avei, según ko párrafo, mba'ére a veces okonveni ñakambia'imi la tema. Ñande jajeprepara, ñande eficaz-se. Pero a veces tekotevẽmante ñakambia'imi la, la tema. Mba'ére upéva? Jael? Porque péicha ikatu jahechauka chupe que jajepy'apyha añeteha hesekuéra. Así que péicha ha'ekuéra ikatu ñanerendu. Claro, upeichaite, no? Ha aparte, cada persona oreko circunstancias ha preocupaciones diferentes. Entonces, cada persona osẽ osẽ ñande con algo diferente. Ajépa. Ikatu la peteĩ persona pe preocupaba en un momento, ikatu ndaha'éi lo mismo pe otro en la siguiente puerta. Ajépa. Upévare iñimportante kóa ko mba'e ñaanalizáva la jajeadapta hesekuéra. Péro oĩ peteĩ ejemplo iñinteresánteva avei kóa ko pártepe, mba'érepa Jesús oñe'ẽ mboyve pe kuimba'e isiégovape? Mba'e ojapo? Mba'e ojapo Jesús, digamos, opredika mboyve pe kuimba'e isiégovape? Según pe relato upépe. Humberto? Sí, imba'eporã hendivéi porque jaleére pe relato he'iháicha ha'e directamente ndoavríri chupe ha nomonguerái chupe de golpe, sino que ojapo peteĩ previa ja'ekuaa chupe, ondyvu pe yvýre, omoĩ hesáre, teho ejovajohéi, he'i hamberekatúpe. Ha péva peteĩ artículo omencionakue que justamente de golpe oavrírõ hesa peteĩ persona noñeacostumbráiva péicha tuichaiterei pe kuarahy kuarahy rendy ñande golpea ajépa. Sin embargo ha'e ohechaka chupe mborayhu pe itrato. Ahí está, peichaite, no? Oñatendera'e peteĩ necesidad evidente oreko, ha upéi oñe'ẽ hese, oñe'ẽ chupe la asunto espiritual-re. Mba'ére Jesús oactua péicha en este caso? Mba'ére Jesús oñatendera'e peteĩ necesidad orekóvare ha upéi ae oñe'ẽ chupe de la verdad? ¿Por qué será? Ñapensa hag̃ua, ¿cierto? Ani? Ha ha'e, Jesús ohecha mba'épa oikotevẽ ha mba'épa la oikotevẽ opensáva hína la persona, ha upévare oñepyrũ ha'e omonguerara'e chupe ha upéi oñe'ẽ hendive. Ahí está, ¿no? Así que jahechakuaa entonces de que Jesúspe g̃uarã oimporta chupe pe persona, no simplemente transmitirle un mensaje. Ojepreokupa pe persónare. Ajépa. Ha ohechauka péva pe cualidad, pe compasión sincero. Ha upéva, pe gesto Jesús ojapo hague pe kuimba'ére, oprepara pe kuimba'e korasõ. Ha péicha pe kuimba'e korasõ orresivi rire pe gesto de bondad oĩma preparado orresivi hag̃ua pe mensaje Jesús upéi he'iva'ekue chupe. Entonces, mba'e ñaaprende ko opa ko'ã mba'égui la ministerio-pe g̃uarã? ¿Qué podemos aprender, no? Para el ministerio de lo que venimos analizando. Mario? Nos enseña mucho, o sea que quizás golpeamos la mano en una casa y no directamente, mire, le quiero leer este mensaje, sino ver que quizás este, qué está haciendo la persona, quizás está lavando ropa, está cocinando, haciendo quehaceres, entonces se podría empezar la conversación por medio de lo que vemos, ¿no? O como se veía muy bien en una demostración hoy, de que si estaba enfermo, si necesita algo, que le hagamos algún bondad, ¿no? Comprarle algún remedio, mostrar bondad por las personas. Entonces, seguramente así se van a mostrar más interesadas cuando le hablemos del mensaje que llevamos. Eso, upeichaite, ¿no? Gustavo Moreira. Sí, ha ndaha'éiramo jepe pe ógape mismo jaipa, inclusive en el barrio mismo katu kuaa jahechárõ ñande rapicha oñembyai vehículo, tekotevẽ omaña, oĩ bicicleta, alguna cosita pe jepe oikotevẽva jepa, ndaha'éiramo óga jára o la, que sea la persona del barrio jepa, upéicha la gente mismo ñanderechakuaáta, ñande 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 calidad-ramo hendivekuéra jepa, he'íta no ko'ã ko'ã persona ningo oñeinteresa la gente-re jepa. Entonces, upéva umi mba'e ikatúta oavri jepa la tape umi tapichápe g̃uarã jepa en el barrio ha ikatukuaáta péicha ñanerenduse. Ahí está, ¿no? Upeichaite. Es interesante que la vez pasada nos pasó en el territorio, e íbamos todos por un grupito, ha justo peteĩ pasillo-re omombo ladrillo hína hikuái. Ha entonces pejúpy he'i ofaltaba ore uno he'i. No vociferaban, ¿no? Entonces, peteĩ oportunidad ikatúva a veces jaaprovecha, jaha ñamombo su ladrillo. ¿Quién sabe qué efecto puede tener, ajépa? Ñapensa hag̃ua, ajépa. Así que es interesante porque ñanepytyvõ avei de que Jesús ndohechái va'ekue la gente-pe como un territorio, simplemente ñatransmiti mensaje, sino como persona orekóva necesimiento, sentimiento, necesidades, ha upévare ha'e oñekonsentra. Jalográramo upéva, ifacilvéta ñande ñatransmiti la mensaje chupekuéra ha ha'ekuéra oimevéta dispuesto ñanerendu. Ha iporã ñapensa a veces mba'éichapa oñeñandu, oĩpa triste, orekónepa algún problema, alguna enfermedad, algo ikatúva ñande jahechauka chupe pe interés, pe calidez, ajépa. Entonces upe jalográramo, oĩvéta dispuesto hikuái ñanerendúvo, ajépa. Entonces, péicha ñanepytyvõta ifacilve hag̃ua ñande jajadapta ñande rapichakuérare, ajépa. Jepe ñande jaháma preparado con un tema. Pero oĩ otro ejemplo ñaanalizátava ko'ág̃a, ha'éva avei apóstol Pablo. Ha'e ojadapta va'ekue heta situación-pe. Ha jahechamína mba'épa he'i ñandéve Primera a los Corintios, capítulo 9, versículos 20 al 23. Mápa omoñe'ẽse ñandéve ko texto? Marcos. Aimérõ guare umi judíondi oiko judíoicha, aipytyvõ hag̃ua umi judíope. Aimérõ guare umi okumplívandi pe léi, akumpli pe léi. Jepe che ñaiméi léi poguýpe. Ojapo upéicha oipytyvõ hag̃ua umi oĩva pe léi poguýpe. Oimérõ guare umi oreko'ỹvandi pe léi, aiko ndarekomo'ãguáicha léi. Jepe che asegi Ñandejára léi ha aime Cristo léi poguýpe. Ajapo péicha oipytyvõ hag̃ua umi ndorekóivape pe léi. Aimérõ guare umi ikangýva ndive, aiko ikangývaramo aipytyvõ hag̃ua umi ikangývape. Ajapo entéro mba'e oipytyvõ hag̃ua opaichagua persónape, ha añeha'ãmbaite asalva algúnope jepe ijapyteguikuéra. Péro ajapo entéro mba'e umi notísia porã rehehápe, ikatu hag̃uáicha apredika che rapichakuérape. Muchas gracias, Marco. Entonces, jareko en cuenta ko'ã ko relato, he'i mba'éichapa Pablo ohechauka va'ekue ojepy'apyha la héntere. Arnaldo. Ko texto claro, ndaha'éi que él fingía ser algo que no era, sino que ha'e ojadapta térã oñemoĩ pe hapicha lugar-pe, ikatu hag̃uáicha ontende mba'éichapa oñeñandu, mba'éichapa opensa, ha mediante esto ha'e ikatu og̃uahẽ ikorasõme, hapicha korasõme. De la misma manera, ko ejemplo iporãitereíva, porque como se comentaba, Ikatu jaadapta, tal vez contemos con el método que siempre el esclavo nos dice en el ministerio de ser observadores. Pero ko'ápe che gusta que he'i que ñañeimagina he'i. No nos cuesta imaginar cualquier cosa, y más si hemos pasado por situaciones ijetu'úva, tal vez ponernos a pensar que la persona tal vez pase algo similar, estaríamos haciendo lo mismo que Pablo hizo y adaptarnos con la gente. Peichaite. Ha mba'érepa Pablo oñeha'ãmbaite va'ekue ojeadapta opredika hag̃ua? Qué lo motivaba? Máximo? Bueno, vemos como Pablo practicaba el ponerse en el lugar de la persona y adaptarse en la predicación hace más de 1900 años. Y vemos como su gran ejemplo nos deja la enseñanza de que empezar con un tema de conversación que veamos que le pueda llegar a interesar a la persona, puede llegar, llevar a la predicación a algo mucho más lejos. Peichaite. Y qué lo motivaba? Mba'ére ojapo ko'ã esfuerzo? Estela. Sí, por ejemplo, ve versículo 23 he'i oike, Péro ajapo entéro mba'e umi notísia porã rehehápe ikatu hag̃uáicha apredika che rapichakuérape. Ha oñekomentáma haguéicha, ha'e ojeadapta va'ekue umi nesesida ha umi mba'e oikotevẽva umi persóna, ha upévare oñeha'ã va'ekue oipytyvõ meme chupekuéra. Peichaite. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo hérava hi'ãiterei romombe'u peẽme una notísia porã. Eimékena preparádo ha aipuru umi erramiénta ideprovéchotava. Ha upéi jarrespondéta dos pregúnta. Péicha ajapo. Apensase umi hénte cherresivítavare, apensa rangue chejehe. Apensa kuri avei pe jastudia va'ekuére. Ñande ningo siémpre jajepy'apy umi héntere, péro ofaltánte jahechauka. Ñañembo'éna Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua. Ore Túa Jehová, grásiamante orerendu ha orepytyvõ haguére siémpre. Mba'eteko, ahecha ne rembiapoha hína. Si, oñembyai che piléta. Nde, che ramoite arregla ai ore mba'e. Rohejáta esegi. Ako kuehe oñembyai che técho, ko'ág̃a che piléta. Ore rógape peichaite ai, siémpre oñembyai álgo. Che réra Javier, ha ha'e che rembireko Eli. Che Diego. Avy'a roikuaávo. Internétpe atopa kuri mba'éichapa pya'eve ikatu arregla la che piléta. Ahechaukáta ndéve. Gracia, péro chérõ g̃uarã ikatúta amyatyrõ. Ha mba'e la pejese akue chéve? Ore roikuaa uniete ko'águi. Ha rokompartise nendive álgo repytyvõ akue oĩ jave heta la prueba. Entonces, jahecha rire ko video oĩta ipregunta, he'i, Mba'érepa pe ermáno okambia la he'ítava si ha'e opreparáma kuri mba'érepa oñemongetáta la héntendi? Eh, Sandra? Bueno, pe hermano del video oreko kuri intención oñe'ẽvo peteĩ tema idiferénteva. Péro ohejávo pe óga jára ombohovaiha peteĩ provléma oñemoatúrõ hag̃ua umi óga, entónse okambia pe mba'e ojapo va'ekue. Ha'e imandu'a ke peteĩ solusión oipytyvõ va'ekue chupe, específicamente algunos videos ombokatupyrúva chupe omoatúrõ hag̃ua peteĩ provléma ojoguáva. Así que compartió el mismo problema que el óga jára tenía. Así que ha oikuaave okomparti hag̃ua oimo'ãvo ikatuha oipytyvõ avei pe óga jára ko despliegue de interés personal omokyre'ỹ pe óga jára curiosidad omomomýita chupe de preguntarle oporandu hag̃ua mba'épa oipota hikuái. Excelente, upeichaite, Sandra. Ahí se generó una conexión, ajépa? Ha mba'érepa iñimportante jahechauka jajepy'apyha ótrore? Matías? Que la gente oñeme'ẽ en cuenta ojapoháicha pe karai, porque pe hermano he'i chupe, ome'ẽ chupe la ayuda práctica, peteĩ video en YouTube, este katu, ah, che añarreglata, pero mba'épa nde'iñe'ẽse chéve, ya está ovaléma. Entonces la gente oñeme'ẽ en cuenta que ñande jajepy'apyha hesekuéra ha ojapreparáma pe terreno. Ahí está. Peichaite. Así que, jarekókena en cuenta, che hermanokuéra, kóa ko ejercicio ñasẽ jave japredika. Iporãiterei jajeprepara porã katu hag̃uáicha ñanohẽ buenos resultados. Pero jareko en cuenta upéva. Mba'épa la gente ohasa hína, mba'éichapa oñeñandu. Ha ñañeha'ã ñañemoag̃ui hese, topercibi pe interés sincero. La objetivo ha'e jahechauka mborayhu la gente-pe. No solamente transmitir un mensaje, porque la upéante ha'e la gente opercibíramo ñande ja'esénteha chupe algo de la Biblia, ikatu noñekonektái. Pero ñakonektáramo de otro lado, oĩvéta dispuesto ojapysaka porã la mensaje upéi ñame'ẽvare chupe. Así que muchas gracias la pende participación. Ah, muchas gracias, Fabián. Ehesa'ỹijo haguére la nde parte gustoiterei avei. Muchísimas gracias. Ha ko'ág̃a upe parte estudio ko congregación pegua, pe pe libro pyahu Py'aguasu jahecháta encargo pe ñande hermano Humberto Infran. Sí, añetehápe, qué tesoro ko ñande libro pyahu, ajépa, ah? Realmente jahechakuaa mba'éichapa Jehová ñanderayhu porque ñandeprepara hína ñandepy'aguasu hag̃ua, he'iháicha ko libro. Iporãiterei ha enterovévape ñemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñakomenta ha ñanohẽ la hypy'ũvéva kóa ko ñande líbrogui. Realmente una vez que jahechakuaa kóa ko parte, ikatukuaa ñanemombaretétaha porque omombe'u ñandéve umi historia jahechátava hína, por ejemplo, pe sección 1-pe, Enoc tiempo guive Samuel tiempo peve. Jahecháta ko'ág̃a tenonderã moõ guive moõ pevépa oabarkáta péva. Elimina ñande Gustavo. Ko sección-pe jahecháta umi mba'e oiko va'ekue 2200 áño aja. Primeroite voi ñaanalisáta Enoc istória. Ha'e oikove va'ekue Adán oikoveha tiémpope avei. Upéi ñaanalisáta jahávo umi mba'e oiko va'ekue Samuel tiémpo peve. Ha'e onombra va'ekue pe primer rréi Israélpe. Jahecháta avei mba'eichaitépa ipy'aguasu va'ekue Noé, Abrahán, Sara, Moisés, Rahab, Débora ha Gedeón. Ijapytepekuéra oĩ va'ekue oviaháva mombyry umi lugár ipeligrósovare ha ótro katu oñorairõ Jehová gerrakuérape. Enterove ko'ã Jehová siérvo py'aguasúpe okumpli va'ekue umi asignasión Ijára ome'ẽva chupekuéra. Ha ko'ág̃a ñapensami, oporandúrõ ñandéve umi hénte, ñande estudiánte umíva, mba'e ñaaprendéta kóa ko sección únope? Mba'e ja'ekuaa chupe? Ja ahendúma pe lectura-pe guive. Mba'e ñaaprendéta ko sección únope? Avei umi oĩva por Zoom ikatu okomenta hína. Eh, Marcos. Claro, vemos que esta sección habla del valor, ¿no? Y vemos que hay un montón de ejemplos que tenemos ahí, que hace más de 2200 años lo tenemos registrado en la Biblia y que podemos analizar y ver profundamente, o sea, qué lo hizo tener valor y cómo podemos imitarlo. Peichaite. Eh? Moõ guive mba'e personaje moõ peve. Matías. Y jahecháta unos cuantos siervos varón ha kuña, ¿no? Porque jahecháta que Noé, Abraham, Sara, Moisés, Rahab, Débora ha Gedeón, ¿no? Algunos este, oñemondo mombyry, ha ótro oreko diferente asignaciones, pero cada uno isituación ohechauka ipy'aguasu hikuái. Exacto, peichaite. Ha ko'ág̃a jaháta pe sección línea del tiempo he'ihápe ha ikatúrõ jamoĩmi pe recuadro, Elías, ikatu hag̃uáicha jahecha. Ha pépe jaje'ubikáta péa pe tiempo, péa pe línea del tiempo-pe. Hasýta la opytapa hag̃ua ñane akãpe la mba'e fecha guive, máva peve, pero ikatúrõ jagrava de avanzada, porque pe arã hína ñapensami umi gente oestudia la Biblia, teólogo he'i seis años ojapo hikuái la curso. Ñande, sin embargo, algo jarekuaa. Enoc tiempo guive Samuel tiempo peve, pe diluvio ou mbogue mba'e personaje jareko. Mbohapy osita ñandéve hína, ikatu peparticipa. Pesita los años pe diluvio ou mbogue. Jael. Aunque oĩ heta jaestudiáta mokõi, no? Adán ha Enoc. Oiko va'ekue desde Adán 4026 hasta el año 3096 antes de Cristo y Enoc 3404 hasta 3039 antes de Cristo. Exacto. Ha pe diluvio ou mbogue, pe último personaje, avei Jael, ja'ekuaa, Belén. No, Noé, 2970 a 2020 antes de Cristo. Péicha. Pépe jajeubikáma hína más o menos pe primera parte pe línea. Pe diluvio ou rire. Porque pe personaje principal upépe jaikuaa Noé kuri, ifamilia, los animales. Elena. Abraham 2018, 1843 antes de Cristo. Bien, oĩ porã. Ha upéi mba'e personajeve jaguereko. Ikatu jacitánte ha jaevita todos los años aproximadamente natekotevẽi upéi péa de tarea ñanemandu'a hag̃ua, ñamombarete hag̃ua ñande espiritualidad. Mba'e otro personaje ou pe diluvio rire? Belén. Bueno, upéi jahecháta Sara, Rebeca, Jacob, José. Bien. ¿Qué otros personajes jarekove avei upépe? Jajeubika hag̃ua oho hína la ñane línea del tiempo. Upépe jareko peteĩ ilustración, representación he'iháicha ojeipurúva ojejapo hag̃ua. Elena. Sífra, Puá, Amram, Jokébed y Miriam, Moisés, Caleb, Josué y Rahab. Bien, Elena. Pépe upéicharõ ñamboty kóa ko parte ohasa riréma pe diluvio kuri. Ha ko'ág̃a ñañepyrũ hína umi juez tiempo. Jehová omopu'ã juez olibera hag̃ua ipuévlope. Personaje ha año ikatu. Personaje ha año. Mba'e jahecha. Jael. Sí, oĩ Noemí, Rut, Débora, Barac, Jael, Gedeón, Sansón, Jefté ha itajýra. Y el año 1450 a 1120 a.C., aunque ndojeikuaái porã la fecha. Exacto. Upéva pe tiémpope, Israel la Jehová oipuru osalva hag̃ua ko'ã juése ojesita. Upéi jaháta hína pe línea de tiémpope pórke jaestudiáta chupekuéra a medida que van. Ha upéi katu ofalta ñandéve peteĩ hína ápe. Sí, Karen. Bueno, nos falta Samuel a 1180 hasta, hasta 1080 antes de Cristo. Peichaite, Karen. Gracias. Ahora, ko'ã ko'ã situación pa'ũpe, umi mba'e iñimportanteve oikova'ekue, okambia'ekue la historia ja'ekuaa. Ha péva jareko hína pe recuadro-pe. No sé si el recuadro Elías ikatúrõ o si no, eheja ñande péa. Pero ikatu pekomenta. Omenciona ápe dividido en dos, tres series de fecha cada uno. Jasytakuaa. Ñanemandu'a jahávo péicha hína. Fabián. 70 antes de la era antes de Cristo, oiko diluvio, 143 pe oiko pe pacto Abraham ndive, ha pe 1728-pe jahecha mba'éichapa Jacob familia ndive og̃uahẽ Egipto-pe. Péicha, ha pe jasegikuévo mentalmente ñande jaestudia la Biblia jajeubikáma hína. José oĩ upépe de faraón, de segundo en el puesto, oĩ el pueblo de Israel, ha mba'e oiko Egiptogui. Péa historia, ndaha'éi hína Bíbliante he'íva, sino historia escrita oikuaakue. Gustavo. Upépe jahecha 1600 antes era comuna ya potencia mundial de Egipto ha umi israelita osẽ Egipto-gui 1513 ha umi israelita oike Canaánpe 1473-pe ha Samuel onombra Saúlpe rréi 1117. Péicha añetete. Gracias, Gustavo. O sea que jajeubikáma, mba'ére? Porque ko fecha 1513 antes era común, por citar uno, ko'ág̃a peve umi pueblo de Israel ofesteha kóa ko salida oreko'akue hikuái como Pascua judía. De aquí a un poco tiempo, septiembre-pe oñepyrũ hikuái la ifiesta hína, de entre fin de año umi ojapo. Ko'ág̃a peve ha'ekuéra ofesteha pe osẽ hague Egipto-gui. Así es. Ha'ekuéra oreko año 8000 y pico hína. Ndorekói pe ñane calendario. Fabián. Sí, ko recuadro ha'e peteĩ ayuda práctica, didáctica ñanepytyvõta jajeubica hag̃ua en la historia, en la línea de tiempo, suceso importante, ohasakue cada personaje bíblico. Ko'ág̃a ñañepyrũta ñaanalisa hína pe primer lección-pe Enoc ejemplos, ajépa, ha jahechakuaa de que jaikuaaséramo mba'e momento de la historia paha oiko, bueno, kóva ko recuadro ñanepytyvõ ñantende hag̃ua de que oiko en un periodo del año 3404 al 3039, antes de la era común ha pe diluvio mboyve. Entonces ñande ubicáma en el marco histórico ikatu hag̃uáicha jahecha mba'e época-pe paha oiko ha upéicha ñakomprende porãve lo necesario ñanohẽ hag̃ua el máximo provecho kóva ko personaje. Péicha, añetete. Eh? Ha resumiendo péva, ñañepyrũta hína la ñande historia Enoc kostedía. Jajeubikáma la tiempo-pe, jaikuaáma mba'épa oiko ha mba'épa oikóta en lo sucesivo. Ha como he'iháicha hína py'aguasu ñane tiempo-icha avei ko'ág̃a ñaikotevẽ. Kóa inclusive ojesugeri en el estudio anterior oñepyrũrõ penemandu'árõ, ikatukuaa ndajaikuaáirõ a veces jahechakuaápa, a veces decimos, ¿qué hacemos como estudio de familia? Ndajaikuaái mba'etéma ojesugeri kuri, tomen este libro, pejagarra péva, péva peneipytyvõ. O sea que entre una de las posibilidades como familia ikatúva jaestudia una vez por semana. Bueno, Enoc, ha'e oguata Ñandejára rapére. Eleemína ñande Gustavo. Enoc oikuaa va'ekue mba'épa he'ise ñañeñandu ñandeaño, pórke ha'e idiferénte va'ekue umi hénte oikóvagui ijerére. La Biblia he'i voi hese, Enoc osegi oiko Ñandejára tee oipotaháicha. Hese añoite oje'e va'ekue upéicha upe tiémpope. Mba'épa ojapo va'ekue Enoc oje'e hag̃ua hese oiko hague Ñandejára oipotaháicha? Ha mba'éichapa ikatu ñandepy'aguasu ha'éicha? Oĩ mokõi mba'e ohechaukáva Enoc oiko hague Ñandejára oipotaháicha. Primeroite voi, ha'e ndoikói va'ekue umi hénte itiempopegua oikoháicha, ojapóva umi mba'e Ñandejára ndoguerohorýiva. Upe tiémpope, Adán oiko oikovéiti va'ekue péro itujaitereíma. Adán ha Eva opu'ã guive Jehováre, haimete enterove léntoma avei ojapo upéicha. Por ehémplo, Caín ojuka va'ekue iñermáno Abélpe, ha'éva pe primer kuimba'e ojeroviáva Jehováre. Ha unos kuánto Caín familiare iñañaiterei va'ekue avei, ikatu vai voi oime iñañave ra'e chugui. Oikóramo jepe ko'ã hénte iñañaitéva apytépe, Enoc osegi va'ekue ivuéno ha oiko py'aguapýpe umi ótrondi. Upearã ha'e tekotevẽ va'ekue ipy'aguasu, péro ojapo rupi upéicha Ñandejára oguerohory chupe. Heta tiémpo Enoc onase mboyve oĩma va'ekue oñepyrũva oipuru Jehová réra. Posívlemente ha'ekuéra oipuru vai va'ekue Jehová réra, ndaha'éi omomba'eguasu hag̃ua chupe ni ogustaháicha chupe. Péro Enoc ndoipuruséi va'ekue péicha Jehová réra. Ha'e ohayhu ha orrespeta va'ekue Jehová réra sagrádo. Ojekuaa porã ha'e idiferénte hague umi hénte oikóvagui upe tiémpope. Enócpe ojejukasérõ guare opredika haguére Jehová oprotehe chupe. Mba'épa ojapo va'ekue avei Enoc oiko hag̃ua Jehová oipotaháicha? Ha'e iñe'ẽrendu va'ekue chupe. Jehová ningo omanda va'ekue chupe omombe'u hag̃ua peteĩ mensáhe umi hénte oikóvape upe tiémpope. Upearã ha'e ipy'aguasúmante va'erã kuri, pórke ko'ã hénte iñañaiterei va'ekue. Mba'épa la ha'e tekotevẽ va'ekue he'i chupekuéra? La Biblia he'i, Pemañami, Jehová oúma hetaiterei ánhel ipoderósova ndive, ohusgávo opavavépe, ha okastiga hag̃ua entéro iñañávape umi mba'e vai ojapo va'ekuére. Ñandejára ojapo upéva pórke ha'ekuéra hembiapo vai. Ha'ekuéra niko pekadór, nomomba'éiva chupe ha oñe'ẽ vaíva hese. Enoc he'i kuri umi héntepe Jehová oúma hague hetaiterei ánhel ndive. Ha'e he'i lájape ha'ete voi Jehová ohusgáma hague umi héntepe. Enoc he'i va'ekue upéicha pórke oikuaa porã oñekumplitaha la Jehová he'íva. Upe Jehová he'i va'ekue he'ika va'ekue umi héntepe ipochy kuri. Enoc ningo he'i va'ekue hesekuéra iñañaha, ojapoha ivaíva ha ha'eha pekadór. Mba'éichapa oiméne oñeñandu ra'e umi hénte ohendúva Enócpe? Oime va'erã ipochyeterei ra'e. Upéicharõ jepe, Enoc ipy'aguasu ha he'i ko'ã héntepe umi mba'e Jehová omanda va'ekue chupe. Ha mba'épa ojapo umi hénte ohendu rire Enócpe? La Biblia nde'íri upéva, péro si ontendeka upéi ipeligrósoma hague la situasión Enócpe g̃uarã. Mba'érepa ja'e upéva? La Biblia he'i, Upéi Enoc odesaparese pórke Ñandejára oipe'a chupe. Mba'épa he'ise upéva? Mba'épa la oiko va'ekue? Posívlemente umi hénte iñañaitéva oñepyrũ opersegi Enócpe, péro Jehová ndoipotái kuri ko'ã hénte ojahéi Enoc rehe térã ojuka mba'e chupe. Upévare, ohayhu rupi isiérvope oipe'a chugui hekove ha omombytu'úntema chupe. Péicha avave ndaikatumo'ãi ojapo hese mba'eve. Ha ág̃a amo gotyove Jehová omoingove jeýta chupe. Péro ojapo mboyve upéva, Jehová ohechauka Enócpe peteĩ mba'e ndaijojaháiva. La Biblia he'i, Péro oiko mboyve upéva Ñandejára ohechauka va'ekue Enócpe oguerohoryha chupe. Ikatu oime peteĩ visión rupive, Jehová ohechauka chupe amo gotyove ha'e ikatutaha oiko py'aguapýpe peteĩ paraísope. Enoc opytu'u mbogue, Jehová oikuaauka va'ekue chupe peteĩ mba'e. Ha'e ohayhu ha oguerohoryha chupe. Ojerovia mbarete ha siémpre ipy'aguasu haguére. Ha ojegustávo nde lectura-re, ha ápe ajuréta mbohapy lector, moõpa oñe'ẽ hese la Biblia-pe, he'i Génesis 5, 21, 24, mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Karen. Enoc orekórõ guare 65 áño onase ita'ýra Matusalén. Onase rire ita'ýra Matusalén, ha'e heta jey ita'ýra ha itajýra. Ha Enoc osegi oiko Ñandejára tee oipotaháicha tresciento áñore. Upéicharamo, upéicharõ Enoc oikove 365 áño. Enoc osegi oiko Ñandejára tee oipotaháicha. Upéi Enoc odesaparese pórke Ñandejára oipe'a chupe. Aguyje Karen, Hebreo 11:5. Mávapa omoñe'ẽta ñande, Estela? Ojerovia rupi Enoc ndosufríri omanórõ guare, síno odesaparesénte. Ñandejára ojapo upéva ha upéicha rupi hetekue ndojetopái mamovete hendápe. Péro oiko mboyve upéva, Ñandejára ohechauka va'ekue Enócpe oguerohoryha chupe. Aguyje Estela ha Judas 14 y 15. Belén. Enoc ha'e hína pe séptima persóna ou Adán familiarégui ha ha'e he'i va'ekue avei hesekuéra oprofetisárõ guare, Pemañami, Jehová oúma hetaiterei ánhel ipoderósova ndive, ohusgávo opavavépe ha okastiga hag̃ua entéro iñañávape umi mba'e vai ojapo va'ekuére. Ñandejára ojapóta upéicha pórke ha'ekuéra hembiapo vai. Ha'ekuéra ningo pekadór, nomomba'éiva chupe ha oñe'ẽ vaíva hese. Aguyje. Mba'épa ere chupe? He'i la porandu. Mba'érepa ja'ekuaa Enoc ipy'aguasu hague? Mba'érepa ere? Marcos. Por los relatos bíblicos, que la gente de aquella época era muy, muy despiadada, ¿no? Eran terriblemente, o sea, en contraposición a Jehová, porque vemos que invocaban su nombre solamente para desagradarlo, o sea, para faltarle el respeto. O sea, y no nos podemos imaginar las cosas aberrantes que harían a sus ojos. Pero Enoc conocía bien a esta gente, la conocía pero muy, muy bien. Y él, con valor, fue a predicar, pero no un mensaje suave, sino un mensaje de denunciación. Y supongo, me imagino que él sabía que esta gente lo iba a matar. Él lo tenía muy claro eso. Así que mucho más el valor que tuvo, porque sabía las consecuencias que le vendrían encima. Peichaite, qué privilegio, Jehová ñanemomandu'a hese. A ver, Aaroncito. Enoc fue valiente. Cierto, peichaite. Investigamína, jahechami ñainvestigápa kuri. Uno, mba'épa he'ise umi hénte yma guare oñepyrũ hague oipuru Jehová réra? Aval, texto y atalaya que había dicho. Mba'e la oiko ako? Jael. Sí, pe atalaya osita que Génesis 4:26, he'i que oñepyrũ hague oipuru vai Ñandejára réra porque posiblemente la gente oipuru oñe'ẽ hag̃ua ijehe voi. Térã oñe'ẽ hag̃ua umi otra persona oipytyvõvare gua'u chupekuéra oadora hag̃ua Ñandejára, térã ikatu oiméne ombohéra Jehová umi ta'anga oguerekóva hikuái. Exacto, muy contradictorio, ndaha'éi oñe'ẽ porã, sino probablemente oñepyrũ oñe'ẽ vai Jehováre hikuái. Peichaite. Mokõiha, mávare raẽvetépa Jehová ojevale va'ekue oservi hag̃ua iprofétaramo? Ha mba'épa oipytyvõ chupe okumpli hag̃ua ko asignasión? Mokõi, Sandra. Digamos que no, según la atalaya que menciona acá, ojerovia rupi oiko chugui pe primer kuimba'e oservi Ñandejára profétaramo. Y umi hénte itiempopegua ha'eva'ekue, por ejemplo, iviolento, como ya se comentó, ndorrespetái Ñandejára ha ndoservíi voi chupe. Pero sin embargo, upéicharõ jepe, jepe no idiferente va'ekue. Ha'e ojeroviaiterei va'ekue ha iñe'ẽrendu Ñandejára ndojaposéiva upéva. Así que, así como profeta tekotevẽ va'ekue omombe'u umi héntepe peteĩ mensaje ipohýiva, ndaha'éi sencillo, ndaha'éi fácil, porque itiempo Enoc la gente iviolenta, así que el mensaje peteĩ asignación ijetu'úramo jepe, pero Jehová omombarete nde jerovia. Péicha, añetete. Aguyje Sandra, mbohapyha porandu he'i mba'éichapa oiméne Enoc oikuaáma ra'e tekotevẽha ipy'aguasu oprofetisa hag̃ua. Parte oñekomentáma kuri. Gustavo. Porque ochukaháicha pe primera profecía aparecía Génesis 3.15 ajépa, ha'e ja oikuaáma voi ajépa que umi oservía Jehovápe ha entre umi noservíriava oĩtaha oĩta ajépa oñondive ajépa. Entonces ha'e oservívo Jehovápe oikuaáta, aparte jahecha mba'éichapa heta gente iñaña umi tiempope ajépa, ha así que ndaha'éita voi chugui fácil takuripa ko parte chico oikotevẽta Jehová ayúdare ikatu hag̃uáicha ipy'aguasu péva ko asignación. Péicha añetete, ha péva oĩ muy unido hína pe parte ápe ilustración Elías omoĩta ñandéve ha he'i la porandu, Eh, mba'éichapa, no, perdón, punto 4-pe, oĩ opensáva Ñandejára ogueraha hague Enócpe yvágape. Mba'éichapa ikatu reexplika upéva ndaha'eiha upéicha? Porque oñe'ẽngo ha oĩ traducciones he'íva oraha chupe, oarrebata chupe. Péro mba'éicha ja'ekuaa de ke péva ndaha'éi péicha, ndohói hague cielo-pe he'iháicha. Fabián. Bueno, Jesús mismo oĩrõ ko yvy ape ári ombo'e idiscipulokuérape he'i iporã ha'e claramente de que ni peteĩ persona ndohóiha yvágape, sino al contrario, que peteĩ persónante oguejýha yvágagui ha'eha pe yvypóra ra'y. Si fuera diferente la, la cuestión, Jesús tranquilamente oincluíta upépe kuri de que peteĩ kuimba'e ojupi hague yvágape ha ha'e hague Enoc. Pero sin embargo, kóa ko, kóa ko ha'e he'ívape no nde'íri upéva. Así que básicamente Jesús oaclara upépe la cuestión de que ndaiporiha ni peteĩ persona ohóva yvágape omano rire, o cielo-pe. Peichaite, Fabián, o sea que ápe peteĩ base para refutar porque che ja oikóma alguna vez ocuestionáma che, principalmente umi evangélico, he'i, no, no upe orahákue yvágape, en los cielos, no, ápe Juan 3:13. Pepe, no, no, mañamína nde Biblia, versión Valera, no importa. Bueno, avanzando, eñepy'amongetamína he'i, Mba'éicha javépa ko'ýte tekotevẽ ñandepy'aguasu japredika hag̃ua? Mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ Enoc ehémplo? Ve, ve la ilustrasión. Mba'éicha javépa? Belén? Claro, acá vemos un lugar de trabajo y claramente nuestro hermano está intentando acercarse con un, con una, sírvase estudiar o el folleto, no registro bien cuál es, pero como para poder introducir una conversación bíblica y se citan estos dos textos tan lindos donde alegraríamos el corazón de Jehová al ver que, bueno, justamente podemos declarar su nombre. Somos sabios. Péicha, eh? Ha jajoguáta Jóbpe, ñande, digo, perdón, Enócpe, eh? Ñande py'aguasúta. Upéi pe porandu siguiente he'i hína, jaha péicha kua'e porque hi'ag̃uipaite la ñane tiempo, mba'éichapa oñeñandúta Jehová ohechávo jaguataha hapére py'aguasúpe. Anita Maldonado amoite fondo. Ha heta mba'éma ñanembo'e ha'e amáke ñañemoag̃ui pe idía og̃uahẽmbotaitéva hína. Ha upévare ha'e ohechauka ñande umi texto bíblico oĩva ko'ápe he'i porã voi ikatu ñaalegra ñambovy'a Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñambohovái umi oñeoponévape chupe. Ha umi yvyporakuéra avei ko'ág̃a rupi ja oñemoĩséma hína ikóntrape. Ha ñande ñaĩva preparado ikatu hag̃uáicha vy'ápe ha tranquilo porãnte ñambohovái hag̃ua ha ñambovy'a ikorasõ ha ñambohovái pe ojaposéva aña ñandehegui. Peichaite, Anita. Pe porandu siguiente he'i mba'éichapa ikatu nde py'aguasu Enoc ipy'aguasu haguéicha. Porque jahechákuri relato-pe de que Enoc ndaha'éi ku ipy'aguasu va'ekue. Tenondépe ñane tema umíva jahecha. Arnaldo? Sí, jaikuaa porã que Enoc ha'e yvypóra ñandéicha, ha'e ndaha'éi un superhombre. Sí, ojeroviaiterei Ñandejárape mba'ére, capaz jahecha haguéicha ohecha umi cualidades oguerekóva, capaz que ha'e omedita mba'eichaitépa Ñandejára ojepy'apy ijehe, oñangareko. Ha ñande avei, jajerure Jehovápe pe pytu marangatu ikatu hag̃uáicha jaguereko pe mbarete ñaikotevẽva en momentos críticos como lo pasó Enoc. Peichaite. Ha bueno, jareko hína ñañepy'amongetave hag̃ua ko'ã ko'ã situación hi'utileterei. Jastudiákena junto ko ñande libro porque ñaikotevẽta. Ha ikatúrõ upéi pehechami pende rógape ndapehecháima rie pe video oĩva hína reikuaave hag̃ua. Impactante. Porque ñande Rosario-pe justamente peteĩ ciudad jarekoha peichagua problema ha ikatu ñañeporandu, noĩvaimo'ãi piko areko peteĩ mboka che rógape añedefende hag̃ua o algún tipo de arma. Ikatu alguno oporandu ñande ha iporãiterei kóa ko relato siguiendo ko Enoc ejemplo. Aguyje enterovévape. Muchas gracias, amigo Humberto Musaka ko libro y di provecho terei, hande generoso mi comentario kuéra avei. Así que hermano, pues este día ñahesa'ỹijoma, pe ejemplo de Jeremías, pe aguasu, unas cuantas ejemplos, ¿no? Y ko'ág̃a una porandu, mba'épa de provecho ndéve g̃uarã ko reunión, alguna parte que le interesó, le gustó, algo. De todo, ¿no? Todo interesante, pero va en parte. Arnaldo. Sí, tanto Jeremías como Enoc, dos personas reales de diferentes épocas, oguereko situaciones similares a las que pueden pasar hermanos nuestros, nosotros mismos, ha heta mba'e ijetu'úva. Pero ohechauka ñandéve que Ñandejára ohendu ñandéve en situaciones al expresarle nuestra inquietud, nuestros miedos, Jehová responde. Y así como hizo con Jeremías, que le respondió favorablemente, también a Enoc en su momento lo protegió incluso de la muerte atroz que pudo haber sufrido con esas personas. Así que katuete jajerovia va'erã Ñandejára ohechaukáva a Jeremías como Enoc. Muchas gracias, Arnaldo. Y por ahí estaré. Gustavo. Mba'éichapa Jehová ndoipotái ojuhu peteĩ mba'e ivaíva Enócpe ajépa ohoguapa hesekuéri o alguna otra cosa ajépa. Ha jahecha que ha'e oguerahántema hague chupe ajépa que oipe'a che hekove ajépa pono ko sucede ko'ág̃a. Es que ha'e oaprecia ohayhu chupe. Ha Jehová avei ko'ág̃a ñande tiémpope ome'ẽ ñande heta instrucciones avei ñande ikatu hag̃uáicha jajeprotege avei territorio-pe, teko hag̃ua con cuidado, ñamaña porã hag̃ua moõitéipe jaiko, jajocuidapa hag̃ua ñandive ajépa constantemente Jehová ome'ẽ ñande umi instrucción umíva. Así que ñañentendéramo ha jajeprotegepa entre todos en la predicación, ha'eterã oguáicha hína Jehová ñandeprotegéva hína ha péicha ikatúta ñambovy'a avei chupe. Y por ahí estaré. Muchas gracias, Gustavo. Ajá, por falta de tiempo, así que muchísimas gracias. ¿Eh? Ha ko'ág̃a, hermano kuéra, upaha katu peñembo'e purahéita Jehovápe. Y muchas gracias a todos, ¿no? Umi omba'apóva en audio y video, los microfonistas, los acomodadores, muchas gracias. Ha umi orevisitava avei. Así que opaha katu japurahéi Jehovápe. Purahéi 31 ha upéi ikatu jevy pene hermano Marcos Vega ikatúva ojapo pe ñembo'e paha. Así que le vamos a pedir a Marcos si puede, ¿no? Este, purahéi 31 he'i Jehová ykére opyta, Miqueas 6:8 oñemopyendáva. Ehendumi. Ore Ru marangatu, Ñandejára Jehová, agradecerte ndéve ko reunión ome'ẽta ñandéve Jehová. Te agradecemos también, Jehová, ko alimento espiritual que ome'ẽta ko este día, Jehová, en el cual pudimos ver cuán fortalecedores tener una fe y también, Jehová, para fortalecernos espiritualmente, mutuamente junto con mis hermanos. Te pedimos, Jehová, que nos dé tu guía en esta semana, en cada momento de nuestra vida. Te pedimos por los hermanos que están pasando momentos y situaciones difíciles, Jehová, que le dé el espíritu para fortalecerlos, para que puedan seguir adelante, Jehová. Te pedimos todo esto, Jehová, en el nombre de tu amado Hijo Cristo Jesús. En nombre de Él te decimos amén. Che